la fête du peuple. Femme de mon pays, blonde et brune fille, aux flottantes mantilles, homme aux francs amis, venez, la fête est belle, splendide, solennelle. C'est la fête du peuple, et nous sommes ses fils. Quand il veut d'une fête, le peuple ceint sa tête, ses épaules, ses reins. L'érable se couronne, l'écharpe qu'il se donne. Quoique noble, rayonne, moins que sa gaieté franche et ses regards sereins. C'est la fête du peuple. Accourez-y, nos maîtres, vous qui, pour son suffrage, avez tendu la main. C'est la fête du peuple. Allez, que vos fenêtres de leur riche pavois ombragent son chemin. Cette bannière qui déploie nos couleurs sur l'or et la soie n'est-elle pas bien belle à voir? Dirait-on pas que cette brise qui fait ployer sa lance grise anime son beau castor noir? Ami, j'ai vu de douces choses, des filles, des perles, des roses, mais pour se contenter, il faut voir ce navire aux pleines voiles qui s'élance vers les étoiles, disant « Je voguerai plus haut. » Quand il a déroulé les plis de ses bannières, quand le parvis du temple a bruit sous son pied, le peuple était sublime. Ah, j'aime les prières et les chants de ce temple où tout homme s'assied. C'est la fête du peuple, et son mâle génie, après les durs labeurs, demande les plaisirs. Il lui faut des festins, des bals, de l'harmonie. Les parfums du banquet apaisent ses désirs. Blonde et brune fille, femme de mon pays, ô flottante mantille, homme aux francs amis, venez, la fête est belle, splendide, solennelle. C'est la fête du peuple, et nous sommes ses fils. »